Sei meic guayna zauc rou da khang Rongmei stock market Nifty 50 zauc da khou. Nifty 50 khou ti hei sei hei correction gang the, correction retracement de khanung dar khwan bammei retracement gang the. Kumna taw thu meic guayna retracement de khanung dar khwan bammei retracement hei gang the. Kumna retracement hei taw khwan na bammei hei khou rui tina kai khat pung e pung e. 200 moving average khou na short up sw pung e tuang the. Kum pi thei rui na asei Nifty hei lou thuan zam candle khou tei thu, lou thuan zam candle khou tei thu kamei hei kai pung e twna tu ninglou tuang e tiki karhan chang gang na tiki kamei hei kap ku da ka de Nifty hei. Kumna Bank Nifty sei hei, Nifty rui na sei green, Nifty rui na sei daily chart candle khou hei kamei hei red khou form swna luai rou e, correction nga sei gang the. Kumna Bank Nifty rui na red, Bank Nifty rui na green khou short up sw da ka de. Taw khou cham Bank Nifty cham resistance hei thu kai tu da mo 38,811 khou nai tu. Bank Nifty rui na, Nifty rui na thu kai tu bam mo pi gang khou thi Nifty hei taw hei 17,500 to 17,100 mei hei lung khou taw hei support and resistance khou tanna bam the. Kumna asei FII rui DII hei net buyer swna bam the, net buyer the. FII rui na 825 crore khang liu e kumna, DII rui na 118 crore khang bought sw e sei hei. Kumna sei Reliance, asei Adani hei, mpeyna Adani hei kuna bam the stock hei, Adani hei lu rou bam khwan ni se tu mpeyna ku ni coronavirus ganv khou hei lupa phay, singkha phay pung louna bam hei taw hei Adani hei singnai phay saruk tang de Adani hei. Kumna Bank of Baroda hei duranei daw nai result pat tiki Bank of Baroda hei support kaina ku the, resistance kaina ku the, duranei retracement kai rang na ku the. Kumna Reliance kan 200 moving average hei lana ku the, Reliance kan. Taw hei cup and handle pattern khou bam the. Tabui kummei hei twn ta rui na ku tanglou e sei tu cup and handle pattern form sw pung e twna mansei nunc khwan na bam the. Kumna SBI hei zauc khou, SBI hei tabui thiak sw bam mak twmei hei. SBI kan taw hei, SBI hei mpeyna kuna bam the, 200 moving average lang ka the, ku rou the, retracement kai the, ku da ka the taw thu SBI hei u ku tang ka the. Kumna SBI hei support kai ngam ku the, support khou bammei ku. SBI cham support hei, thau rei khou support and resistance khou bammei hei. SBI hei support hei kaina ku the, resistance hei kaina ku the, resistance khou nai bammei hei kamei kaina ku the, kumna taw resistance hei la kaina ku, retracement se ku rou na ku da pung, retracement sa kai rou na ku da pung hei twmei the mansei lung bam hei. Na thu SBI hei mpeyna result how gay the, result, SBI hei result hei tabui kummei ganv khou na Saturday, Sunday tu gay khou bam pung e. Kumna asei Hong Kong khou hei, China khou hei asei thauduak kasak pat tina asei market hei mpeyna volatile swna bam e. Nifty hei 5 minutes candle khou zauc pui gan khou thi hei. Nifty hei asei zam zauc pui gan khou thi Nifty hei ku rou the, kai the, ku da ka the, kai da the, volatile hei saren diam swna bam the, kum ka the resistance hei 17,300 break sw ngana 17,300 khou siau kai damei 17,200 tu kai kai tanglou de re. Kumna volatile mpeyna swna bam e sei hei. Rongmei stock market meic guayna thay cham ngana kasiamh pi ra de. Post market report the.